Ma maşallah pir in. Adayımız Abdülsamet Yalçın aramızda teşrif etmektedir. Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Hûn bi xêr hatin, ser ser û çavar hatin. بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون صدق الله العظيم Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Değerli Bismillah hemşerilerim, değerli kardeşlerim, değerli bacılar. Malumunuz önümüzde bir seçim var. Ve bizler de Hür Dava Partisi olarak bu seçimlere kendi adımızla, kendi adaylarımızla katılıyoruz. Ve sizin hizmetinize talibiz. Yıllardır halkımızın içinde bulunduğu durumu görüyor, sorunlarını görüyor ve kendi çapımızda sorunlara çözüm bulmaya çalışıyorduk. Derneklerimizle sizlere hizmet ettik. Bu sorunların bir kısmını dernekler çatısında çözmeye çalıştık. Maalesef geri kaldık. Maalesef geri bırakıldık. Maalesef bazı insanlar içimizden çıkan bazı insanlar geri kalmışlığımızı dine, dindarlığa bağladılar. İslam'a bağladılar. Kürtler Müslüman olmasaymış o zaman Kürtler ilerlerdi. Kürtlerin bir devleti olurdu gibi bazı hezeyanlara kapıldılar ve bunu da halkımızın arasına yaydılar. Bizim Kurmancı'da bir laf vardır. Dibeşin ya Kürme dare ji dare nebe zebala dare tüneye işte aynen bunun gibi. İçimizden çıkan ağaç kurtları gençlerimizi İslam'dan uzaklaştırdı. 90 yılda Kemalist rejimin yapamadığını, yapamadığı İslami yozlaşmayı, yapamadığı ahlaki yozlaşmayı, yapamadığı dinden imandan uzaklaştırmayı içimizden çıkan bu ağaç kurtları maalesef yaptılar bunu, gerçekleştirdiler. Ve bununla da övünüyorlar. Kendilerini laikliğin teminatı sayıyorlar genel kurmaya bu yönde açıklamalara çağrıda bulunuyorlar. Laikliğin teminatı biziz. Bizimle anlaşın yoksa İslamcılar gelecek, yoksa dindarlar gelecek, şeriatı getirecekler. Yine Hazreti Ali gibi ilim ve cesaret sahibi olacak. Bu noktada sorunları nasıl çözeceğini bilecek. Elhamdülillah adaylarımız hem ilim sahibidir hem cesurdur ve hiçbir baskıdan çekinmeyecek olan insanlardır. Baskı gördü diye hizmeti götürmemezlik yapmayacak. Baskı gördü diye partisini değiştirme gibi bir soruna girmeyecek. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Hür dava, dava hür, partiya mazlum aye, partiya bekesa fakir aye, partiya insanı mazlumu bexodiye, partiya awan kese ku. Îdeolojî wek hewê gendê bi pişta wan ve girtî wan bernade, ji bona ku jê bifilitin çare ye ji bona wan însan e. Ji ber vê qasî em temam seferber in di vê doza azad de. Belediye ne ciyê siyasetê ye. Belediye ciyê xizmetê ye. Kesê ku were li ser belediyê rûnê, ev nayê ser wê manê ku êdî ez hakimê vir im, ez çi bixwazim ez ê wiya bikim. Ew nîne. Belediye mala temamê xelqê ye. Her kes çi wextî bixwaze gereke têkeve hundirê belediyê. Her kes çi wextî bixwaze gereke bi reîsê belediyê re karibe xeber bide. Malê belediyê malê temamê me xelqê ye, temamê ehlê wî memleketî ye. Heqê her kesî di malê belediyê de heye. Ji ber vî qasî em di sloganê xwe de dibêjin, di broşurê xwe de me nivîsandiye, em dibêjin malê belediyê di nezera me de li ba me malê yetîma ye. Bê çawa malê yetîma gava ku dibin hîmaya yekî ji me de be, yetîm nî meriv hebin, wek hawê çavê xwe em li wî malî dinerin, em wî malî muhafeze dikin. Malê belediyê jî malê yetîma ye, bi wî hawayî em lê dinerin û em bi wê hawayî teserrufatî tê dikin. Her kes li gora zihnê xwe, li gora eqlê xwe, li gora kêfa xwe gava ku teserrufatî tê de bike, ew ê çaxê ev ya dibe îxanet. Gelek eyb e, gelek şerm e ku însan ji welatliyê xwe bêjin ka raya bidin min, min bilind bikin, min mezin bikin ji bona ku ez bibim reîsê belediyê. Û gava ku were ser belediyê, ew malê belediyê li gora kêf û zewqa xwe tê de teserruf bike, heta meşhûr bûye di nava welatê me de, dibêjin, Em bi sebeb geriyan, em gav bi gav, bi hust bi hust temamê coğrafyaya Bismil em geriyan, me li xelkê xwe guhdarî kir, tev vêya dibêjin. Hetanî îro ê ku hatiye ser belediya Bismil mutleqa xwarî ye. Ji ber vî qasî însanekî, kadroyekî ku were ser belediyê û ku wê nexwe ti carê di zêhna me de şeklê wê çê nabe. Ka gelo ecêba însanekî were û nexwe ev ya mumkun e? Ev ji siyaseta qirêj. Ji siyaseta menfîeta şexsî, ji hîle û derewa însanê me ketin vî halî. Ya Rabbel Alemîn! Ev miletê mezlûm, miletê bîndest dûrî ji Quran û sunnetê maye ya Rabbî. Tu Quran û sunnetê pê bidî naskirin, li pey Quran û sunnetê here ya Rabbî. Tu jiyana Quran û sunnetê bikî mezinê me ya Rabbî. Ya Rabb! En başê me, en dîndarê me, en muteqiyê me kîjan be, tu wî bikî mezinê me ya Rebbî, bi dua Pêxember aleyhisselatu vesselam. En camêrê me kî be, tu wî bikî zengînê me ya Rebbî. Ya Rebb, ev miletê mezlûm û miletê bindest bi hezar cara hatiye xapandin, ya Rebbî tu hîşyar bikî, tu heqî bi heqiyê pê bidî zanîn, Tabi'ê heqiyê bikî, batil bi batil pê bidî zanîn û hîfza wî bikî ji batil ya Rebbil Alemîn.